Itu masuk lah. Masuk ya? Eh, masuk ya. Ini ndak penting. Bukan, bukan. Anu. Iya, kawan. Ya. Apo lu? Assalamualaikum. Ini ndak samo di sana. Ya, sama, sama. Ulang, ulang, ulang. Ulang dari sepuluh ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Wah, bagurau siang ko ya. Ya. Cupak ambiak lado ya. Manaran cupak. Maambiak lado. Lado diambiak di ari patang, onde kanduang. Adi malang ati. Yo nan ka ibo sadang basayang, sadang basayang, Ipin tinggakan. Anak bamacam Namonyo rokok. Keajaiban yang terjadi di Dinas Pariwisata. Gudang lagaran, gudang lagaran, merah tungkunyo. Pegawai di Dinas Pariwisata. Sadang bakasir Adiak tingga. Inilah Mak Ipin dengan saluang. Alah badan, alah badan, nan kasasaran. Itulah cembah dari Mak Ipin. Mak Ipin lah, Pin. Sesuai Dinas Pariwisata. Oke. Sesuai di ko Solok ni, di. That's good. Subscribe. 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 Subscribe di staff review. Telepon sekretaris dia aja. Ipin siko aja. Mato mah, Ipin. Hah? Mato. Ya. Pemirsa, jangan lupa subscribe, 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 like and comment di channel Wawa. Ya, jangan lupa ya.